Tere õhtust, head sõbrad! Tervis! See hetk on kätte jõudnud, mida meie Jüriga oleme kartnud, no nipin-napin sadakond õhtu saadet. Umbes, jah, peaaegu sada saadet tagasi istusime me ühes kabinetis, kus meil öeldi mehed, me väga vajame, et hakkate õhtu saadet vedama. Ja siis ei olnud kordagi sellest juttu, et me kunagi peame seda saadet niimoodi alustama. See päev on käes, me peame alustama saadet ilma püksata, Robi. Jehuu! No tore, et sul hea meel on. Miks püksata? Sul ei tundud natuke... Oktoberfest! Oot, sul ei tundu natuke, et külm on nagu. Ei, jah, et siin mõnus jah, natuke. Sulle nagu otsa vaadates tundus nagu korra. Oktoberfest tuleb Eestisse, tõepoolest. Oktoberfest tuntud Müncheni õlleüritus, mille väike vend alustab Eestis 20. Septembril. Ja loomulikult, mida seal tehakse, õlut nauditakse, aga selle üritusel on väga tähtis dress code. Ja absoluutselt. Ja see tõttu tegelikult me niimoodi täna teie ees olemegi, nagu Jumal on meid loonud. See on tegelikult üks traditsiooniline mäng, mida siis Oktoberfestil peetakse ja see mäng on hästi lihtne. Mehed võtavad püksid jalast ja proovivad need nahkpüksid, ehk siis leederhoosed, võimalikult ruttu jalga saada, muuses Robi. Kuna sina viimati nahkpüksid jalast maa tõmbasid? No see oli natuke vähem aega tagasi kui ühel käel sõrmi. Tunnen kaasa. Nii et ma olen tõest valmis. Jaa, 3, 2, 1, proovime. Nii. No mis siin keerulist on? Oota, nüüd tulevad traksid ka mängu. Oota, see ei käigi niimoodi. Oh, kuidas? Aga see ei mahu siia sisse. Nii, mis asi su sisse ei mahu? Oot, kuidas sa nii kõrg kiiresti said? Oota. Nii, no ühesõnaga. Op, mul juba peaaegu on käpas. Ühesõnaga, natuke läheb veel aega. Head sõbrad. See milleks see klapp siin huvitav on? Ja keegi ei tea. Head sõbrad, nagu te teate, no tegelikult ei tea, aga maailmas on äärmiselt populaarseks. Saanud üks trend. Inimesed käivad koos kitsedega joogas. Eelmisel nädalal me kutsusime teid üles valima, kes meist kolmest võiks minna ja seda kitsejooget proovida. Kes võitis? Loomulikult Robi võitis. Nii et tulemus on nüüd teie ees. Saad või saa? Ah, ma saan. Snella, bitte, snella! Nohainmaal, bitte! Nohainmaal! Kuidas see niimoodi ette satub see? Robi oli väga rahul ja tahaks kindlasti minna ka järgmisele challenge'ile. Minge praegu meie Facebooki lehele ja hääletage, kes meist kolmest peaks järgmises challenge'is kaasa lööma. See on juba natuke tummisem challenge. See on seal juba kibedam kivi. Kitse pabuludest, vaid seal pabulud on ka inimlooma poolt. No minge vaadake Facebooks üle. Muide, Marilyn Jurman alustab järgmise aasta jaanuaris ka joogakoolitustega. Ma ei tea, kas ta sai inspiratsiooni, et nüüd äkki alustada kitse joogakoolitustega. Aga mine tea, kui huvi on, siis leiate ka Marilyn Jurmani joogakoha üles. Ja, et saate minna ja õppida seal joogaõpetajaks. Aga, nagu näete, püksid on korralikult jalas ja tegelikult meie saatekülalised ka aitasid meid natukene. Tere Anneli, tere Tarmo, tere. Rõõm on teid siin näha. Nagu me saate algul välja ütlesime, siis 20. Septembril Oktoberfesti väikevend, Oktoberfest siin samas Eestis, toimuma saab. Öelge ausalt, kas ainult sellise kostüümiga saab sisse nagu meil teil või saab ka Adidas dressis? Nokamütsis. Ei saa. Ei saagi, jah. Sul on endas ebamugav olla. See Oktoberfest on nii traditsiooniline üritus ja see atmosfäär tuleb just nendest inimestest nahkpükstest, sellest meeleolust. Ja kui sa oled kogu selle pika rivi laua juures, kes kõik on ühtemoodi riides ja oled oma dressiga seal, ma arvan, sul on endal ebamugav olla. Aga noh, kõigil ju sellised kodus ei ole sellised riietusi. Noh, siis... on kohti, kus neid saab. Muidugi tublimad ja suuremad õllefännid ikkagi on omale varakult soetanud. Ma ei tunnen natuke, et ma olen vahepeal oskama hakanud nii jootetama. No muidugi ei ole. No proovi siis. Jolleli! Ära teedi. No. Nii, ühesõnaga Anneli, ma vabandan, aga ma küsin väga isikliku küsimuse. Nii. Oled sa muidu vallaline? Aga sellele on vastus minu kostüümis. Ah soo. Ma annan sulle väikese vihje. Anna, jah. Põllepaelad. Räägi lähemalt. Põllepaelad on selline nii-öelda salajane nipp, millega naised annavad teada, mis on nende perekonna seis. Okei. Ja kui sa oskad seda jälgida ja tead, mis see on, siis see näitab teatud vastused sul. Jüri, on sinu küsimus. Sinul on praegu parema külje peal. Minul on parema puusa peal. Ja mis see tähendab? See tähendab seda, et kas abielus või hõivatud. Okei. Kui see oleks nüüd vasaku puusa peal, siis oleks vallaline. Kui see on keskel, siis see tähendab
ei ole ise päris kindel. Veel täpselt ei tea, kuidas õhtu lõpeb. Ei tea, kuidas lõpeb. Ja nüüd selja taga siis on lesk. Ah soo. Soo. Okei. Okay. See väga tõsine kodeering. Ja, aga vähemalt see minu arust teeb kõik muste valgeks. Sa oled peol, vaatad selle järgi ära, kas on võtet või ei ole. Jah, sina oled saanud praegu nurga taga mehega. Kui sa oled natukene õllet ka võtnud. No siis ongi hea, et sa saad väga vastu pidile kõik. Tarmo, aga Oktoberfesti on Baiermaal peetud üle 200 aasta. Kuidas on võimalik, et meil on see Oktoberfest nii-öelda seal Münchenis ja nüüd tuleb Eestisse ka Oktoberfesti nimeline. Tavaliselt on seal mingisugused litsentsid vahel ja sa ei tohi võtta ja kui teed, siis pannakse vangi. No jah, aga hakkame sellest pihta, et Saksa Balti kaubanduskoda teeb tõsiseid asju. Me siin aitame ettevõtjad Saksamaale minna ja vastupidi ja teeme selliseid kõiki majandusega seotuvaid tegevusi, aga Oktoberfest on kuidagi üks nendest asjadest, mida me oleme võtnud ka siis enda tiiva alla, et tuua sellist Saksa sümbolit Eestile lähemale. Ja tegelikult on niimoodi ju, et Oktoberfest üle maailma peetakse kuskil 2000 riigis. Et kui kõige suurem Oktoberfest on muidugi Münchenis, kus on üle peaaegu 7 miljonit inimest, siis 5 miljonit inimest näiteks on Kanadas Oktoberfestil. Nii et tegelikult on väga suuri võimsed Oktoberfest mujal. Kas me võime ka praeguse intervju nimetada Oktoberfestiks, kui me tahame? Meil on siin väike oma Oktoberfest. Saksa esindus on olemas, kõik atribuutik on olemas. Ja see on olemas Oktoberfestil. Siin on kaabud, siin on mingisugused väiksed maskid või mis need on? Need tuleb siis ette panna. Õlleprillid, jah? Õlleprillid. Nii, siis on loomulikult minu lemmikasi. Me kõik teame, mis asi on Saksa auto ja Saksa kvaliteet, aga kindlasti me kõik teame ka, et Saksamaad tuntakse õlle järgi. Ja ma saan aru, et seal ei ole niisama, lihtsalt ei joo kannud tühjaks ja kes kauem jõuab juua, see on kõige kõvem mees, vaid tegelikult selgitatakse ka kõige kõvemad mehed mingite mängudega välja. Noh, see on festival, see on pidu, see on üritus, erinev, noh, nagu sa ütlesid, üle 200 aasta vana, neid traditsioone, mida seal on tehtud, on hästi palju. Ega see istu ju laua taga ei hakka ainult õlut jooma ja tegelikult on ka hästi õige just see, et sa vaatad, kuidas taamide sõlmed on tehtud, ehk tegelikult see on ka üritus, mis ei ole ainult meestele, vaid seal on ka naised kohal. Ja ega ainult istuda jah, on igav, siis sa mõtled midagi välja. Nii, ja meil on praegu ükste mängud. Need olid muidugi spetsiaalselt teile mõelda. Ah, soov! Kuna see oli eri soov. No tore on. Selgelt. Ega meil polki muud soovi, kui ainult saaks saada paljastele, kas olla. Me saame praegu teha ühe väikse sellise võistluse, siis meie kolm meest, eks ole? Nii. Ja sina võid olla siis lõpuks otsustaja, kes siis võidab selle. Kas naised joovad muidu Oktoberfestil midagi muud või peavad nemad ka õlut jooma? Naised üldiselt joovad ka õlut. Aga lisaks õllele on olemas ka loomulikult seal vein ja karastusjoogid. Vaata kui tore. Nii, võistlus on siuke vanakooli võistlus, ma saan aru. Oktoberfestil on väga oluline, et ikkagi kui valad õlle kannu, et siis võimalikult vähe vahtu ja ikka rohkem õlut, eks ole? Tegid Oktoberfestil endal on ju nii, et see õlle kogus, mida ära jõuaks, on niivõrd suur, et seal täna enam pudelist keegi valada jõua. Sinna tegelikult tuleb täna üks suur toru, mis toob päris sinna juurde ära. Okei, aga me peame pihta hakkama. Proovime siis, kes kõige kõvem õllevala on. See on nii aja peale, kui see on ka... Ilu peale. Aja peale kui ilu peale. Oktoberfestil kiiremad... täidavad selle õllekannu ära 1,5 sekundiga. Tõsiselt, jah. No, palju mul on läinud. Ma olen ka seal graafikus. Ja tegelikult sa jah, ei tohi palju vahtu panna sinna. Näiteks üks... Kui sa palju vahtu lased, siis ongi juba selline, et sul ei ole varad. Aga mida näiteks üks Saksa maal naljaga pooleks öeldakse, on see, et nisu õlut, mida on hästi raske valada. Ja Robi on nüüd oma õlle ära valanud. Kui sa ei oska pudeliteid peavasi ära valada, siis sa Saksa kodakondsust ei saa. Nii, ma ei saanud kannu täis, aga mul on päris ilus pilt. No, ma võin öelda, kes kaotas selle pärast. Robi rabistas. Nii, tervist. Nii. Alati pole tähtis kiirus, vaid oskused ka mängivad. Aga suur tänu teile. Meie liigume nüüd aga oma A-lavale, sellepärast, et seal on üks väga tuntud Eesti mees, kes on väga suur Oktoberfesti fänn. Ja kes see muu ikka on kui Emil Rutiku, tere õhtust! Tere õhtust! Kui tore! Tere õhtust loomulikult teile kõigile ja televaatajatele ja loomulikult õllesõpradele. Mõnusa, viisaka, hea kvaliteetse peo- ja õllesõpradele. Milline kogemus... Kahemilline. Ja kogemus sinul Oktoberfestiga üldse on? Äärmiselt positiivne. Nii. Ehk siis... Esiteks on see, et mis mulle korda läheb, ma tean, et Tallinnas on ka vist käima läinud see, et enam suur üritusel ei ole plasttopsi. Seal sa lähed, võtad selle, ostad ühe kannu, selle käid ringi ja pärast kui tahad, siis müüd tagasi selle. Või siis võtad kaasa suveniiri, aga seal on oma hind loomulikult. Kõik on viisakas, sa ei näe kuskil vedelemas inimesi, keegi ei tee mingisuguseid ülemeelikusi.
lõbusad . Lällad väga tore festivalil, jah. Ma ütleks niimoodi, et see on selline äärmiselt delikaatne, ilus, kultuurne lällamine. Okei. Okay. Ja selle... Ja vool. Ja absoluutselt. Guten Abend. No, ma ei hakka. Mis on? Aga igal juhul. Sul on tegelikult käes väike mapike. Oh, ja sa oled näinud... Eks sa vaadanud? Ei, ma ei näinud midagi. Aga kus te kannud on? Ja ühte viktoriini, sul on meile väga konkreetsed põhjalikud küsimused, mille vastuseid me päris kindlasti ei tea, aga need on õnneks valik vastustega, nii et me saame üritada ja televaatajad saavad ka kaasa mängida. Samal ajal meie püüame vastata viktoriinile ja täita ühe teise traditsiooni, mida tehakse ka Oktoberfestil. Kes suudab kõige kauem kannu üleval hoida? Sa näed, sinu see partner on praegult väga tuline võitleja. Mina teen sulle ära. Okei, küsimused. Üks, kaks ja läks. Millal algab Müncheni Oktoberfest sellel aastal? Kas 21 või 28 september? 21. Mõlemad õiged. Mis on Oktoberfest toimis kohaks? Alpenweiss või Treisenweiss? Palaimugi. Alpenweiss. Treisenweiss. Jah, sinule punkt. Rohi juhib 2-1. Nii, esimene õlle vaatavatakse traditsiooniliselt suurimas telgis või festivali vanimas telgis? Vanimas telgis. Suurimas telgis. Vanimas on õige 2-2. Järgmine küsimus. Festivalil lõpetab traditsiooniliselt viimase päeva keskpäeval õllekruuside puruks viskamine või püsside paugutamine? Püsside paugutamine! Õllekruuside puruks viskamine! Püsside paugutamine on õige vastus. Pagan. Üks küsimus veel ja kui palju inimesi mahub Oktoberfestis suurimasse õlletelki? 11 000 või 16 000? Ma arvan, et 16 000. 11 000. Ja seis on viik, aga vaatame, kumb on hoiab kauem kannu. Kas tõesti ei väsi ära või? Ei, me nalja teed. Kuule, ma olen nõrgema käel, ma olen vasak käel. Te teeksite Oktoberfestis sellist Oi, kuidas teie saaksite seal ikka üks aplausi osaliseks vähemalt. Absoluutselt. Kõik helgad oleksid meie poolt. Aga juba käsi väliseb. Kas te teate, et näiteks sul on mütsi peal sulg, aga sul, ma ei tea, kas sul on... Mida sul vist ei olnud? Mütsi peal sulg tähendab seisust, väärikust, mida rohkem sulgi, seda... No Emil, sul on päris palju, mul hakkab käsi väsima. Sul ei ole mitte midagi, sa oled mats, lihtravas pööbel. Aga suur tänu, head sõbrad, te saate kõik minna Oktoberfestile ja seal siis kõike neid traditsiooni nautida. Kus see rubi toimub täpselt? 20. septembril. Tallinnas. Tallinnas. Nii, 21. septembril on ta Saksamaal algab ja meil üks päev varem. 20. Tere tulemast! Õigeks päevaks vormi ennast. No nii, rubi. Aitäh sulle. Sinuga alati lõpuni. Me läheme nüüd pausile ja kui me tagasi tuleme, siis me teeme päris tõsisel teemal juttu sellepärast, et üks noor inimene Eestis on otsustanud põhimõtteliselt oma pea pakule panna, et pagulaste elu üle maailma paremaks muuta. Me küsime tema käest, miks ta seda teeb.